Dibuka kembali pemancingan empangnya Pak Paiman dengan taburan ikan nila 4.000 ekor full tumbras yang akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 17 November bulan ini dengan tiket 50.000 start jam 6 sampai jam 6 sore. Untuk lokasinya Muara 2, luas empang 1 hektar. Info manuharanya juga banyak. Untuk rute dari Bruk Dhuwur atau Bruk Sing Dhuwur Dewek lurus terus. Nah itu jalannya kita lurus terus. Kita bertemu musola sebelah kanan masih lurus, ada musola lagi yang batako lurus lagi. Patokannya ada gereja 200 meter. Tuh ada patokannya RT RW ya. Nah ini kita sudah hampir sampai. Nah tuh tiang listrik itu tuh ya, itu dia lokasinya bos yang sangat bagus. Tenang saja musim hujan, lokasinya di pinggir jalan.